Ministru Petróleu no Rekursu Minerál, Francisco da Costa Monteiro, husu ba estudante Universidade Dili atu kontinua mellora kapasidade iha área jeolojia, nune'e dezenvolve nasaun liuhusi koñesimentu ne'ebé di'ak. Ministru iha ninia abertura semináriu afirma jeolojia ne'e importante tebes liga ho esplorasaun ba rekursu minerál, tanba ninia efeitu sei muda ekolojia no ekosistema, nune'e semináriu ida-ne'e importante tebes ba estudante sira atu hatene no komprende di'ak liután importánsia husi esplorasaun. Mai, unidade setór petróleu minerais nian, no rasik, prezidente na'in-rua, ekipa sira, mai para atu, para além de komemora o Dia Internasionál ba Jeolojia, aflisoens barbarak iha mundu ne'e, ohin, sira iha sira-nia loron rasik, i ba jeólogu sira, sira sientista jeolojia nian, enjeñeiru jeolojia nian, servisu sira ne'ebé relasiona jeolojia nian mós, hodi loron ida, loron ou semana ida, iha tinan ida ne'e laran ne'e, ba komemora, hodi hamutuk tristeza i mós kria atividades sira jeolojia. Arkitettura tebes, hodi bele, para além de komemora, partilla mós hanoin balu kona-ba importánsia setór ou profisaun jeolojia nian iha dezenvolvimentu ita-nia nasaun, ita-nia povu, liuhusi papél ne'ebé mak sira iha, ne'e mak sei foti tema ida ke jeolojia ne'e xave ida ba sustentabilidade. Reitór UNDIL José Agostinho da Costa hateten universidade nia papél mak halo diskusaun, debate no semináriu, nune'e iha loron mundiál jeolojia nian UNDIL realiza semináriu ba estudante sira, liuliu Departamentu Jeolojia, nune'e bele iha sai koñesimentu kle'an liután ba área ne'e. Nia hatutan presiza promove no investe maka'as iha área jeolojia no petróleu, atu bele hetan tan rekursu di'ak sira hodi kontribui ba nasaun.